Nā, tērā tētahi tokorua nō Kōrea e hono atu ana ki te ahurea Māori mā roto mai i ngā mahi waiata. Kua horapahia whānuitia ngā ataata e whakaatu ana i te tokorua nei e waiata ana i wētahi o ngā waiata rongonui o te ao Māori. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. Te ringa. He korokoro tui e whakarangatira ana i te reo Māori. Aue te ringa. I think like te reo Māori and Korean like the vowels are quite the same so I try to use that a lot. Hei tā te tokorua nei, he āhuatanga tēnei i toko ake i tō rāua hiahia kia hono tahi ki te ahurea Māori. When we got married and Ashley moved to New Zealand and I just, I don't know, wanted to um, teach her a bit of New Zealand culture as well. But I just realized that I didn't know much, you know. so I thought, oh, why don't we um, try singing a song in Māori? He nui ngā akoranga kua mau i ēnei ringa puoro i roto i ēnei mahi waiata. Because we were learning about Māori culture and stuff and we really wanted to know what the uh, what actually uh, what people actually think because we like we're foreigners and we don't actually get it clearly. E rua rā i ia wiki i whakaharatau ai rāua, kia kounga ake ai tā rāua whakahua i ngā kupu Māori. It depends on how much we practice, I guess, um, and also how confident I am with the phrasing and the pronunciation. Because sometimes um, I would pronounce something wrong. Like, I realize that T is more ta, not ta, you know, so I try to get that correct. He wawata nui o te tokorua nei kia rīkoata i tā rāua ake waiata Māori, otirā, kia waiata tahi me Macy Rika a tōna wā. That will be something that we'll definitely try to do, yeah. Tipu e rea, te rina e. Regan Paranihi o Te Ao Māori.